We speak to the heart of every woman. Phakama mfazi. Only here, where your voice matters. A real man is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ivukani FM sisikhululo sakho esikusasazela ku-90.6 98.4 naku 99.9. 19 imizuzu ibethile intsibika 9 o'clock namhlanje ke kuphakama mfazi nanjengoko ke sisondele wethu kwi-menstrual hygiene day sijonga ke indima esinokuyidlala njengabazali ekulungiseleleni amantombazana aselula aqalayo ke exesheni kwakunye nokubaluleka kococeko lwempilo yabo. Namhlanje ke sinikela ke noNombeko Mpongo, who is a community liaison officer, ukuze asikhanyisele ngendlela uluntu nabazali abanokuxhasa ngayo amantombazana ngolwazi, inkxaso kunye nokwakha ukuzithemba ngeli xesha libalulekileyo ebomini babo. Ukhona ke nake Simbambe Ngozumu, also live on our Facebook. Ma'am, good morning and thank you so very much for joining us. Molweni, good morning, good morning. Enkosi Chuma, I'm always happy to be with the Vukani radio station. Kutheni kubalulekile wethu ukuba abazali babe bayabapreparisha abantwana babo bangamantombazana before they start their menstrual cycle? Eyona nto ebalulekileyo ekulungiseni abantwana for ukuya exesheni, that is getting to the menstrual cycle, ingakumbi xa engekaqali eseza kuqala, into kokubana ligazi eliya. Okay. Ligazi eliya, and igazi lisoloko li-associatwa nobuhlungu. Igazi li-associatwa ne-danger, and ke ngoku umntana obona into eyenzeka kwivagina yakhe engakhange alungiswe akakho sure, and amathuba amanintsi ucinga fanuba inoba ikhona into ayirongo ayenzileyo njengokwazazi bakhange amoshe, but ucinga fanuba yeyi inoba bendileli namakhwenkwe, kuzawuthiwa benditheni ekhaya, nditheni sendisopha nje yonke loo nto. So it's very important for us singabazali sibalungise abantwana, and not for us thina kuphela singabazali, naba bantu bafana nam bathanda ugqithisa i-sanitary wear, into kokubana awugqithisi ungancokoli. Laa mgqithiso ufanele uba ucreate i-conversation. Usithi sisinombeko abantwana kufuneka sibalungise ne so that bazoba prepared xa kufikela xesha. Yintoni le kufuneka sibalungise, sithini xa sibalungisa ncakasana? Okay, okokuqala, this is a topic nje endiyithanda kakhulu, i-reproductive health yabantu, both males and females. So ngoku sizawuthetha nge-females because we are talking about i-periods. Umntu ongumama or a female kufanele uba enziwe ayazi okokubana ukufikelela kwixesha lokuya kwi-periods, it's part of growth emntwini oyi-female ongumfazi, like, and ipart ye-growth nje into ebalulekileyo kakhulu for umntu uba makayenze, and it's something that ekufanele uba uyayi-appreciate because ithi as a female uyakhula ngoku, ungena kwelinye ibakala lobomi bakho, and it's supposed uba yinto xa iqala that we're supposed to celebrate because it means wena uphilile. Awuyontombazana nje, uyintombazana ephilileyo, uricha ii-periods zakho, and ke ngoku uphilile nje it means yonke into e-related nempilo ne-reproductive yomntu omdala nawe ingakwehlela. So ngoku ithi qalisa lumka, embrace oku kufikileyo kuwe, and uphinde ulumke because le into ingakubeka kwesinye istage if ungangalumki wenze nje. Ukwenza nje ke it's like having unplanned sexual like intercourse, ungamitha kungenzeka nantoni na. So ke ngoku ibalekile into yoba umthathe step by step, introduce into kokubana iqala nini, usually kufanele uba iyeke nini, ukwenzela uba nizokwazi uyijonga into kokubana noko khange ibe normal lena, because abantwana they don't know xa i-normal naxa ingekho normal, because bona besides abazali
sometimes ke nothi bonke abantwana umntana uvela aqonda uba ndi-sexually active mandiyocwangcisa athi eqalisa kwa ezo periods abe sengumntu ocwangcisayo so akakho sure noba uzithayima kangakanani yile nto ke ndithi ingasabaphulaphuli kuthi kanti bamamele abazali bathethe nabantwana because sometimes abazali instead of ukuncokola nomntana about the sexual life, the sexual health actually more than sexual life, the sexual health. Before umntana uthethe naye uvela umzali athi ndibone hamba nobani obana ndibathandi babuye ebusuku batheni ndiyomcwangcisisa. Kulo mcwangcisiso ezinye ii-methods zokucwangcisa that is ukukhusela ukuba umuntu angakhulelwa zinayo inxaxheba eziyenzayo ekuba i-cycle le ye-menstruation ingenzeki ngendlela because ingqondo yakho ifundisa umzimba into yoba ucinge fana uba umithi ezaa zinto zenzele into yoba kucingwe umithi so ungayi exesheni because xa ukhulelwe awuyi exesheni so umntana angayazi uba ii-periods zakhe zaziqale nini kwenzeka ntoni so we need to educate, we need to ncokola nabantwana bethu ungancokoli naye xa efika phaa ncokola naye from phaa koo-10 11 12 about izinto ze-sexual reproductive health umbonise because abantwana bafani bayaqalisa at 11 bayaqalisa nje nakweyiphi ni-age nothi ngolwaa hlobo lethu sasiyazi uba at least xa sina-15 16 sawuqalisa bona because of izinto ezininzi esizityayo nezinye abantwana baba like ii-hormones zabo zikhula msinyane so makuncokolwe nabantwana ukukhulelwa yinto emnandi emhlabeni ngexesha elililo so makaxelelwe umntana into okokubana ngexesha elililo ezi periods zizo ezizawukwenza into okokubana ube ngumama oyawuthi xa usenemzi wakhe ukwazi ukuprodyusa abantwana awukwazi ukukhulelwa ungakhange ube kwi-periods makangoyikiswa umntana ngezinto ezinjalo makafundiswe into okokubana ngexesha elililo ngexesha elilungele wena kuthetha ukuthi uzawukwazi wena uba ngumama kuthetha ukuthi xa songumama ngexesha elililo zizawuphela kwa ezi periods kungavele nje ukuthi hayi ke uqalile mabanikwe ii-pads okay mabayothatha nonombeko of course xa beze kuthi thina sizawuncokola nabo kakuhle but kuba mnandi xa umzali eyihlakulele laa ncoko uthethe ubafundise nangayo le nto sikhula ke kusithiwa umzekelo intombazana ayilityi iqanda singaxelelwa ngabazali bethu uba awulityi xa kutheni ngoku we know into okokubana amaqanda closer to like reproductive health elaa xesha le-periods izenza nje ii-hormones zibe yenye into okwazi ucrave for izinto ekufana uba awuzicraveli so kufuneke ngoku ezinye izinto ezityiwayo uzinqande into yoba uzitya kanjani not that you cannot eat amaqanda thina sikhule sidepriva ezintweni ungaxelelwa futhi noba kutheni eweske cuma mna ndiqale ii-periods ndihlala notata he taught me laa bhuti ukufaka i-pads the way wrong yile nto ke namhlanje ndiphethe i-demonstrator lena yam this is i-pelvic sample yi-pelvic sample lena le ndawo ilapha ngaphambili it's like the lips of the vagina so kubalulekile into okokubana umntana ayazi into okokubana how does this happen ii-periods yonke laa reproductive health zii-fallopian tubes ezi ithi ke ngoku yonke le nto yenzeka apha kwivagina is a sexual health. It's a sexual health, it's reproductive health. Ivagina ayiyo le milebe. Ivagina is this whole pelvic circle because yonke into eyenzeka apha is about a human being. Thina silebelisha the lips, sithi ivagina. Kanti ivagina consists of all these things. This is what makes a woman tick. So it's important into okokubana abantwana they need to be taught into yoba don't play with this part nansi akanye phaa phezulu. Kusisi, you don't play with this part. Yes, you don't play with this part. It's gonna make you tick and when I understand ungumntana so ke ngoku izazi into yoba where do you touch and where you don't touch and that's why sibafundisa okokubana makungaphathwa noba ngubani because uzawuthi umntu ephatha lo mntana ngenjongo ezimbi ifike ithike kwakulo mntu uphathwayo aphele ecinga fanuba ebeyiphathi yalo mphathaphatho wakhe because naye emotionally urespondi. Siyayiva ne? Sithetha nge-females ke ngoku. Kwii-males, i-male naturally siyababona abantu abangobhuti abafana abakuthandi usoloko behambaze endaweni eyi-one. Abathanda ukudlana skin to skin nje
especially Yeah. benaked. Abathanda ushera ingubo bobayithi it's natural that a male will erect when coming into contact with another male. It doesn't mean into okokubana when you are erecting as a male into okokubana you want to be part of le nto umntu afuna ukuyenza kuwe. Oh, but yenzeka ngokwendalo. Exactly. When you come into contact nenye into or same sex with you, you will erect, not because kuthiwe ke ngoku andikwazi yoripota mna when ndifilisha uba ndireyitshiwe okanye ndizibona ndihlukumezekile because nam ndi-erectile. No, you were naturally going to respond by erecting when the person is in contact with you. Siphume ke apho because yenye topic for another day leyo. Yenye Singene topic for apha another day, and sendiyinote down. Singene ke apha ko-girl. So ndithe this is i-vagina and ii-periods ziyaphuma phaa kulaa ndawo nje basibona nje phaa lizawuphuma igazi, and then one can use ipad le ithengwayo okanye one Okay. can use ipad le ithungwayo. We encourage abantwana to economize. You cannot have imali ye-pads monthly kanti usafuna nemali yobisi kanti usafuna nemali yokhwela ubheka esikolweni kanti usafuna. So there's nothing wrong with ukuba nee-pads ezizithungwayo. Zininzi ziyathengiswa nasezivenkileni. Uye ezivenkileni and ivenkile ezi sizaziyo uyothenga ezizithungwayo. They coach you into okokubana how do you keep it clean. Okay. Sithetha Okay. nge-sexual health, sithethwa nge-sexual health apha. It is very important. How do you keep it clean? Because that's what it teaches you more into okokubana how to become a responsible woman for yourself. Yes. Ucoceko lubalulekile, and saving is very important. Ukusebenzisa le ithungiweyo akulo hlazo. It doesn't say you are poor. It means that you are responsible, and when you know Yeah. exactly into bakwenzeka ntoni life, you don't throw izinto away without making sure into okokubana this is me, I've taken care of it. So they will coach you on how to wash it, and yonke nje lo process ziyathengiswa zikhona endaweni ezininzi. So if Ndicela uyithengile ubuza, ndicela ubuza, le ithungwayo ndiyayisebenzisa then xa ndigqibela uyisebenzisa ndiyihlambe ndiphinde futhi ndiyisebenzise futhi again. Okay. I love that. Yayisebenzisa uyitshintshe, and iba nalaa nto yohukha apha ngaphantsi ukwenzela uba ingawi ngabantwana mos aba. Ihuka apha ngaphantsi Yeah. and isafe. It's a flannel cloth. Akho chemical kuthiwa ibitheni. It's a Ifaki- flannel cloth. Oh. Exactly. So it's very important uba xa kuthethwa nge-sexual health siyenza abantu ba-understande into okokubana we need to save. Abantu abanintsi kuthiwa we are supposed to distribute more sanitary wear because yona awuna choice into okokubana you go to periods or not, unlike distributing condoms. But they are the ones that ezigcinwayo. While sithetha ngezigcinwayo, this is one of them. This is the Okay. menstrual cup. Yeah. menstrual Uyisebenzisa cup le. xa kutheni? It's for the periods. So i-menstrual cup nayo, this is clean, zange isebenze, I've got them. Okay. At some point, I will make sure that I'll courier them to you bazilanda apho kuwe studio. Please. Yes. I-menstrual cup, just like a female condom, I always make ring a female condom as a demo to a menstrual cup. Say as female Okay. condom, nansi ring phakathi. So xa uyifaka Okay. la female condom, you'll make a figure 8, nansi, and insert Okay. it. Same as menstrual cup, intoba you just tweak it like this, and then you insert it inside the vagina. Igqunywe la tip zii-lips ezi. These are my Okay. lips. Izawungena apha la menstrual cup, ihlale ilento i-texture yayo, it's like the ititi yomntana. It's very, Oh, very okay. soft. Okay. And I Okay. always encourage abantwana abangamantombazana or females who want to use menstrual cup uba suyiqalisa xa kwi-periods. Yiqalise before ube kwi-periods. Abantwana bethu Okay. ke they swim, badlala isport, bayabaleka, zonke nje indidi zee-activities. And siyabazi uba xa bekwezo activities, i-pad is not comfortable because banxibe Yima. abatayithi babo bancinci. Ayikuthukuthezeli ke ngoku. Tu.
tu. Okwesibini, kukho laa nto kuthiwa yi-heavy bleeding, sorry. Xa ungumntu othi xa uya exesheni igazi liphume kakhulu, ndijonge ingathi incinci, ayigcwali. Okay, into ebangela uba abantu bacinga igazi linintsi laphethe. Igazi phayana Okay. lifika linabe. Oh. Yes. Kanti apha igazi lingena lihlale. Phaa phezulu kukho imingxunyanyana phaa phezulu. It's made to breathe. And the nice part about it kukuba i-vagina ine-fluids because i-vagina is not supposed to be dry. Ineza fluids Yes. ngaphandle. Zishiyeka zisekhona zonke around the cup. Icup Around the igazi cup. balapha phakathi, around ii-lips apha phakathi kwivagina akho gazi. Umoist, la moisture yakho. Xa So ukhupha if icup yakho, buza chuma. if mhlawumbi ndingumntu onengxaki yoba dry ngenxeni ke yezinto ke ezenzeka, because we cannot run away with the mere fact that bakhona abantu abadry. Ndingakwazi into yobana xa ndizawusebenzisa le khaphu ndiqale ndifake i-lubricant kuqala No before problem. ndifake. No problem, ne? Okay. No problem. You can put your lube. You can put your lube. It doesn't Alright. stop it from doing into ezawukwenza moist. Eyona Okay. nto ke endiyithandayo ngale cup into okokubana abantu abangoosisi abaninzi, including myself, when igazi lifika kwii-lips zakho naturally mna ndiyaba dry, ndiya-itsha. Kuthi kuphela ezo Okay. periods, kwakusithi kuphela ezo periods ubuqonda uba eyona conditions efuneka uyinyangile ngoku yile nto yoba ke wena you are itching, because the minute I get into contact with blood akukho right Yeah. at all. Uthi ukwezo periods like while abanye abantu bedilishana nee-hormones, mna eyona nto ndandidilishana nayo kakhulu le nto kokubana the itching was very, very bad, very, very, very painful. So ke ngoku hence ndaresorta to this. First I tried i-tampon. I-tampon iyangena iyahlala, but it leaves you iyafunqa. So xa ifunqa xa ifunqayo ifunqa nee-fluids. The minute ndi-dry as a female, then akukho right. Ntombi, singancokola kusephandle wethu ngale conversation. But in closing, how do we create a safe space as abazali ubana sikwazi ukuncokola nabantwana bethu ingakumbi abangamantombazana abaselula, because thina abantu basemaphandleni uzawufumanisa into yobana asibikho comfortable enough to have ezi ncoko nabantwana bethu, senze nezi demonstrations ugqibo senzela zona wena ngoku. Siyenza njani laa nto yobana sakhe indawo esafe for abantwana bethu abangamantombazana abaselula abazawuqala ukufikisa? Ilula ke le nto. U-life orientation uqala ku-grade 1 esikolweni. Yes. So umzali ke ngoku makabe yitshomi yala subject kuthiwa yi-life orientation, funa uyazi yonke into ayifunde phayana because zonke ezi zinto ziyathethwa phayana. And fumanisa uba nomisi xa efundisa ngazo ufundisa emincile because kaloku uzawuhlekwa, kuyagigithekwa, ubiza amagama apha angathethwayo emakhaya namagama ekumasuka loo nto. So makathi umntana egigitheka esikolweni abe eyazi okokubana umzali uzawubuya endlini kuphinde kuxoxe. I-life orientation iqala ku-grade 1 iyophela ku-grade 12. So wena throughout ezaa steps zibuildiweyo ku-Department of Education, building life orientation as a syllabus curriculum, wena mzali landelela. Umntana makangafundiswa into ongayaziyo. Jonga laa ncwadi yakhe life orientation, ezaa ncwadi zee-caps, ujonge into yoba bekuthethwa ngantoni, and then you take it from there uncedise umisi and educate. Ala ku-grade 1. Kasikakhulu Nombeko, siyabulela ngexesha lakho. Next conversation sizawuncokola ngalaa nto besibuthethe ngayo. Ngala erection.